Awulihle izulu ikhaya labangcwele lapho abangcwele bayophumla khona. Baba lihle izulu lona ikhaya labangcwele kulabo abangcwele bayophumla khona. Jesus. Oh Jesus. Awukhona wena. Oh Jesus. Zonke izinto iphelele. Yebo Jesus. Baba noma bangathatha yonke into kodwa as long sinawe thina sine-majority. Baba wethu noma singalahlekelwa yikho konke okukhona kulo mhlaba, noma singalahlekelwa impilo yethu Baba, kodwa masinawe Baba uthi wena siyowuyifumana impilo yethu kuwe. Siyabonga Nkosi uJesu, siyabonga uNkulunkulu wethu, wena osenzela umusa wasinika ithuba kulezi khathi zesigcina. Abanye Moya Ingcwele baye balahlekela izimpilo zabo bekude kakhulu nawe Baba, nokukhala kwabo ngaphesheya akubasebenzeli Baba wethu, awusezwa ukukhala kwabo ngoba ithuba banike lona baye balibona lingabalulekanga Baba. Isitha savala ingqondo zabo Baba, savala nehlo likamoya ukuze Moya Engcwele bangazani nawe bese sekulomhlaba besaphila Baba. Kusekho ukuphenduka ngaphesheya kwethuna. Senzeni umusa ke Baba kulesi sikhathi, sigcwalise Nkosi ngemfihlakalo yegama lakho, senzele umusa ukuba sihambe ngokwendlela yakho Baba, silethembe igama lakho ey'khathini zonke sisaphila kulo mhlaba. Sibongile Baba, udumo namandla nobukhosi nobungcwele bukufanele, uyiNkosi. Siyabonga Nkosi uJesu, sithi uyingcwele. You are so holy, my Lord. You are so holy. You are holy. You are holy, Jehovah. You are holy, Father. No one like you, Jehovah. You are so great, O Lord. You've got all power and authority. You are the most higher one. You are the most higher than any other things of this world. You are great in power, my Lord. We honor your name, we exalt your name, we magnify your name. You are so great and wonderful, my Lord. You are the creator of all things, creator of the universe. You are the King of Kings. Sibongile Baba. Thatha udumo namandla nobukhosi nomoya namandla kuze kube phakade. Siyabonga Baba. Amen. Amen. Haleluya. Asibingelele bafundisi ba Peter, Paul, ba Paul egameni kaJesu. Abomama, abantu abasha, obrother egameni kaJesu siyanibingelela. Haleluya. Umotha ke onibingelelayo, bangangazi ngibingelela bonke la ekhaya kwaMahlangu egameni kaJesu. Sibonga nje umnyango abawuvulile. Haleluya. Ukuthi ke size sizohlephula isinkwa, sishare izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Kulesikhathi sokugcina. Inkosi. Ukuthi sometimes fanele siyivezele indaba yesikhathi sokugcina ukuthi sibona ngani ukuthi isikhathi sokugcina. Ngoba baningi abantu banama question about ikhathi zokugcina. Haleluya. Ukuthi kubonakala ngani isikhathi zokugcina. Haleluya. Ngesizathu sokuthi kunamakhamera la. Haleluya. Baningi abanye bakhalayo lapha emakhamereni abathi badinga i-interpreter. Haleluya, sijwayele ukuyisebenzisa only ngeSunday. Haleluya. So ngaleso sizathu nje ke ukuze umlayezo ukuthi siwuzwile ufinikile. Amen. Amen. Before siqhubeka nje sizocela. Ayo brother wethu uzosi-interpretela. Amen. Ngoba bayawadinga ama-interpreter. Hallelujah. So socela ukuthi abe khona for interpret. Hallelujah. Amen. Uzohlala na. Hallelujah. Akukho lula ukukhonza uNkulunkulu kulezikhathi zokugcina. It's not easy to worship God in these end times. Akukho lula neze. It is not easy at all. Ukuze ubone ukuthi akukho lula uzobona ngoba sibaningi siyashumayela. The signs that will show you that it is the end times ukuthi we are plenty, we are preaching. And ngoba sibaningi sishumayela, asishumayeli umlayezo owodwa. As we are a lot and we are preaching, we are not preaching the same message. Futhi ngoba sishumayela, sishumayela umlayezo osabantu ezulwini. And we are all not preaching the message that is taking all of us to heaven. Ngike ngashumayela umlayezo ngabo 2003. I once preached a message in 2003 seseThembisa when I was still in Tembisa. Owawuthi lo mlayezo ivangeli lanamhlanje lijikeleze emhlabeni. The message was the gospel of today is circling the world. Lithandwa ngabantu. It is loved by people. Kodwa lithandwa uNkulunkulu. And it is not loved by God. Njengamanje siyashumayela. As of now we are preaching. Sishumayela umlayezo. We are preaching the message we end time. of the end times. Kodwa miningi imilayezo ekhona emhlabeni. But there's a lot of messages that are preached in the world. Neminye iyakhuluma nge-end time. And a lot of them are talking about the end time. Kodwa kahle kahle is not to say i message ye end time really. It is not to say that it is the message of the end time really. I message yokuthi you must meet God. It is a message Hey, saying my that you are God. meeting But i message ye end time. But it's the message of the end Kodwa i time. message ye deception. But it's a message of deception. Nkosi. Hallelujah. Kulesikhathi esiphila kuso In the time that we're living in, sesihlola yonke into. we discern everything. Sesihlola abashumayeli, We discern our preachers. sihlole yonke into. We search everything. Ngoba uSathane uyakwazi ukukhopha imessage. Because the Yebo, devil can Nkosi. copy your message. And uSathane naye uyalifunda iBhayibheli. And the devil also reads the Bible. Futhi bekayi archangel in heaven. And he was an archangel in heaven. And he deceived angel in heaven. And he deceived angels. Not just an ama-angel amancane, Not just small angels. but ama-angel abo-general. Big angels in heaven. Ezulwini uSathane ukwazile ukudeceive ama-angel angama-general. The devil managed to deceive general angels. Ama-angel amakhulu. Big angels, huge angels in heaven. Abanye mhlambe singabamention uma sinesikhathi. Some of them we could mention if we had time. Khona kubabizwa kuthiwa ngo-Azazel. Some of them were called Azazel. Ama-angel amakhulu asezulwini. Those are big angels in heaven. Adukiswa uSathane. Hey, Were deceived by the devil. So namanje emhlabeni, So even today in the world, the very strategy asebenzisa in heaven, the same strategy he used in heaven, uyasebenzisa emhlabeni. he's still using it now. Uvusa abashumayeli bakhe He is awakening his own preachers abagcwele umhlaba wonke. who fill the world. Mawungabezwa beshumayela ungathi bakusezulwini. If you'd hear them preaching, you'd see them. Kanti kahle kahle bakusesogweni. But they're taking you to hell in actually. Inkinga bayenza lento in disguise. The problem is that they're doing it Ukuthi ungabi neqiniso neshoyo ukuthi ngempela labantu abakusezulwini. so that you can have a show that they're taking you to heaven. Kodwa mawumuntu kamoya, But if you're a person of the spirit, ngoba kudinga kube ngumuntu kamoya you need to be a person of the spirit so that uzo understand so that you may understand. ukuthi one time is it. So that what you understand what time, Lesikhathi osiphila kuso understand the time that you're living in, isikhathi sini. what time it is. Sewuhlola yonke into. You search everything, you discern everything. Awusathathi yonke into. You take everything. Khona oyibambayo, khona oyiyekayo. Some things that you take and some things. Ngoba uthi uyabamba ezinye kanti zikusesogwini. Because when you touch some of them, they take you to hell. Abanye babashumayeli Some of them, when they preach, balesi sikhathi of this time, bacompromise nano message. they compromise the gospel. uNkulunkulu no message wokuthi abantu mababuye ezonweni. The gospel has the gospel is telling people to come back from sin. But kunabanye abathi qhubeka uhlale ezonweni. But there's some others that tell you to stay. As long uthandaza ufunda iBhayibheli. As long as you pray and you read the Bible. All is well. All is well. Khathi uphila kuso. The times that we're living in. Hallelujah. Amen. So kunamanye amazwi akhulunywa nguNkulunkulu. There's some words that are spoken by God. Uthe ikhathini zokugcina. He says that in the end times, ngizawuthulula umoya wami. I will fill my spirit phezu kwenyama yonke. On all flesh. Amadodakazi enu namadodana. Your sons and your daughters. Ayobona imbono. Visions. Ayophupha amaphupho. They will have dreams. Bayobona izinto ey'nkulu. Oh my God. Kodwa abantu bayoku-ignora konke lokho. People are going to ignore all of that. Kusembhalweni It's in God's writing ukuthi in the last that in days the last days I will pour out my spirit. I will pour out my spirit. Your son and daughters Amadodakazi shall prophesy. Azoprofeta. Some of them Some of them shall see vision, bazobona imibono. but people, they will deny it. Mara abantu bazomkhohlwa yena. Bazomphila. Amen. Because yikhathi zokugcina. Because it is the end times. Kuvuka abashumayeli. Preachers are awakening. Bathi wayangezanga kimi. And they say why, and they're asking, why did they not come? I'm the great The pastor. great pastor. I'm famous. Umfundisi owaziwayo. Angayeka mina ayokhuluma nabancane. Why would he leave me and talk to you? Akasazi isiprofeto sebhayibheli. He does not know the prophecy of the Bible. Ukuthi ibhayibheli lithi The Bible says uNkulunkulu uyothulula umoya wakhe that God will pour out his spirit phezu kwenyama on yonke. all flesh. Because uNkulunkulu Because God, uthanda akukhethayo he loves what he chooses. and ukhetha He akuthandayo. chooses what he likes. Is God. He is God. Kulesikhathi esiphila kuso In the times that we live in, kunabantu abakhona emhlabeni there are people that are in this world. bayamquestion uNkulunkulu ngento azenzela yona ngokuthanda kwakhe. They question the things that God does, like in his own liking. uNkulunkulu wenza akuthandayo emhlabeni wakhe, God does what he likes in his world, but abantu bayamquestion. but people question him. Yes. Hallelujah. Amen. So siseyikhathini zokugcina. We're in the end times. Awungifundele uchapter 24. Please read Matthew 24. Asikayi la, sisandlula nje. Chapter 24. Amen. Ngizothanda ungifundele uverse number 4 wakhona. I'd like you to read verse number. Bengamfunda from verse number 1 up to 4. I want us to read from verse 1 to 4. Yes, for the sake of time, Ngenxa yesikhathi, ake ungifundele nje yena just verse number 1 to 4. Please read for me from Bese verse 1 to yongifundela 4. uverse number 24. Then read verse number The very 24. same chapter. Very same chapter. Oh, ungangifundela no verse 15. You could also read verse 15. The very same chapter. The very same chapter. Kungijwayele ukuthi ngithi ngizoshumayela ngiphethe ivesi elinye. It Mangithi ngiyafika bese uNkulunkulu uveze elinye. And then God speaks to me and says I should preach. So ngilo muntu okwazi ukumlalela kakhulu uMoya I'm a oNgcwele. person that can listen to what God says to me. Angikwazi ukuphambana naye. I can't go astray from him. Ngoba uyakhuluma kanye, When he talks once, akhulume he kabili. talks a second time. Asuke kwesithathu bese ayahamba. Then he moves away from Athi lo akalaleli. you. He says that you are not. Bese usuke ushumayela ngeexperience. Then you preach with your own Ukuthi experience. wena uyakwazi ukushumayela kudala ushumayela. Saying that you've been a preacher. Kanti akudingeka experience yomuntu la. Kudingeka amandla kaMoya Ingcwele. Kudingeka the power of the Holy Spirit. Kudingeka uMoya Ingcwele akhulume kuwe. You need the Holy Spirit to talk to you. Angazi ukuthi bakhona la. I don't know. Amen. Yazi nasuku sishumayela kabi ngoba sishumayela sibhekwe ngamakhamera. I thought we were preaching. Khona sithi sishumayela siphinde siyibambe. Because when we preach, we must hold ourselves. Hawu, haleluya. Lapha ku-119. In 119, Mangithi 119 noma ngingangasho ichapter. Psalms. Ma ungumuntu owazi odla iBhayibheli nje. Sewuyazi ukuthi ngikhuluma ngobani mangithi 119. Amen. Uyamazi 119. No, 119. Hawu, nenkinga ke mawungamazi 119 ukuthi utholakala. Iyodwa incwadi eno 119. There's only one book that has 119. Psalms. Hallelujah. Hallelujah. Uye yedwa no 110. Awu, amen. Amen. Kunovesi oku-13. There's verse 13. Yabona manje sekumele sishumayele. You see what we must Amen. preach? Amen. Hallelujah. Amen. Manje lithi iBhayibheli lake The 119. Bible says in 119, Lithi ngomlomo wami with my own mouth, ngimemezele zonke izahlulelo zomlomo I will wami. proclaim all the words of his mouth. Umsebenzi wami lana My work here, ukumemezela zonke izahlulelo zomlomo wakhe. proclaim all his Mina ngikhuluma umlomo wakhe, hayi wami. Ngikhuluma inhliziyo yakhe, hayi yami. Anginandaba ukuthi abantu bazothini emhlabeni. As long ngilikhulumile iqiniso. Ngilingisa bo-Eliya, ngilingisa boJeremiah, ngilingisa boMoses, ngoba ngomlomo wami ngimemezela zonke izahlulelo zomlomo wakhe. Hi, Jesus. Oh, bawo. Hallelujah. Amen. Siku end time. We're in the end times. Fanele simveze u-end time abe clear. We're supposed to show that it's in the end times. We're in the end times. Unfortunately, angikuze ukufunda ama-chapter amaningi. Unfortunately, I'm not going to read a lot of chapters Ngoba maningi ama-chapter bengingawafunda. Because there's a lot of chapters I could have read Azokutshela nge-end that time. are going to tell you about the end times, Ukuthi ngempela wena uku-end time. Telling you that truly you're in the end times. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bengiyikhotha le ka-190. Kodwa isho njalo. Ithi awuyifundeke ngabomu nje. Sisize laba abanganawo mhlawumbe amaBhayibheli. Amahubo 119. Kuyenzeka abantu bangabi nawo amaBhayibheli. Amen. Amen. Is the end time. Amen. Ku-end time yonke into ikhona. End times everything. Awu amen. Amen. Kodwa bakhona abangenamabhayibheli ku-end We time. have people that don't have Bibles in the end times. Awu haleluya. Amen. Funda. Please read. Amahubo 119. Isihloko induduzo yokholwa yizwi likaNkuluNkulu. Verse 13. Ngomlomo wami ngimemezele zonke izahlulelo zomlomo wabo. Uyazwa manje la. Are you hearing what it said here? Ngomlomo wami With my mouth, ngimemezele zonke proclaim all, izahlulelo zomlomo wakhe. All his judgments. Ma uNkulunkulu ethamba ukhozi bandla lakhe, fanele uye uyalikhuza. You must go and rebuke his church. Mayethe hamba utshela abantu bami bahambe ngobungcwele, When he says that you must go, fanele uye uyobatshela. Go and tell. Ngoba wena ngomlomo wakho Close your mouth. Umsebenzi wethu ukulanda umlomo kaSimakade siwulethe emhlabeni. Hallelujah. Hayi Nkosi. Haleluya. Ngomlomo wami With my mouth, ngimemezele zonke I will proclaim all, zonke izehlulelo zomlomo all wakho. The judgments of his mouth. So umsebenzi, that is the assignment yabashumayeli. That's the assignment of preaching. Umuntu owumshumayeli wevangeli Preacher of the gospel. fanele limemezele zonke. He's supposed to proclaim all, Hayi amemezele lezi ayithandwa uye. Not proclaim what he likes, Hayi athi mangishumayele mangikhupha lezi bazobaleka ebandleni. Not compromising. Ngomlomo wami With my mouth, ngimemezele zonke izahlulelo zomlomo wakhe. Judgments of his mouth. Yes. Umsebenzi wabashumayeli. That's the work of preachers. Laba abayibiza ukuthi ngabapostoli, All those that say they are apostles, umsebenzi wabo lo. That's their job. Laba abathi ngabavangeli, All of those that say they are umsebenzi wabo evangelists, that's their job. Ukuthi ma bebizwe uNkulunkulu That when they called by God, fanele bamemezele zonke izahlulelo zomlomo wakhe. The judgments of God. Yebo Nkosi. Bakhona esontweni. Hallelujah. Ngomlomo wethu Our mouth, fanele simemezele zonke supposed to proclaim all izahlulelo Judgments. Zomlomo wakhe. His mouth. Hallelujah. Ubizwe uNkulunkulu You're ke. called by God here. Awunandaba We don't care ukuthi bayakwata if whether they are noma whether bayajabula, they're excited. akusindaba It is yakho. not your own problem. USimakade ukuthumile. God has sent you. Wathi hamba He said, "Go ye uye ebantwini bami, my people. Uyomemezela zonke Proclaim all izahlulelo the judgments zomlomo wakhe. Mouth of his mouth. Hey. SiseSoweto la. We're in Soweto. Sizela ukuzomemezela We are here to proclaim zonke all izahlulelo the judgments zomlomo wakhe. of his mouth. Ngamanye amazwi, In other words, mayekhuza ibandla, when he rebukes the church, umsebenzi wethu it is our job ukulikhuza to ibandla. rebuke the church. Makumele ibandla When the church is supposed, silicorrecte, when you're supposed to correct the church, silibuyise endleleni, to the way, lihambe ngobungcwele. Walk in holiness. Umsebenzi wethu, Our job, ngoba thina Because us, simemezela zonke proclaiming izahlulelo zomlomo his wakhe. Mouth. Hallelujah. Uyawuzwa i-assignment yabafundisi bonke abasemhlabeni. This is the assignment of all preachers. I-assignment ya-fivefold ministry. This is the assignment for the fivefold ministry. Hhayi abamabandla abo, not abamabandla Who are wabo, not of their own churches. Ebandleni likaJesu. In the church of Christ, Abangababandla wabo bafuneka bangayenzi le nto, all those that have their own ngoba churches, abekho emzimbeni because kaJesu. they are not in the body of Christ. Abesemzimbeni Also kaJesu that are in the body of Christ yilaba abazomemezela is the ones that zonke izahlulelo proclaiming all the judgments zomlomo of God. wabo. Amen. Amen. Khona umfundisi There's a pastor eDaveyton, in Daveyton. Bake bangi-invite. They invited me. Ngaya khona. I went. Sasinabanye abazalwane. We had other brethren there. Mangikhumbula ubuhlali wayekhona. When I remember Botlhale was Abamaziyo uButlhali. Who of you know Botlhale? You know? Mayethi lo mfundisi uthi ibandla leli ulibone laligcwele. He says that he saw the church was full. Ngithe nga-introduce i-holiness. When I introduced holiness, Bahamba. they all left. Bayekele bahambe. Leave them. Izimbuzi lezo. Those are sheep. Kuzosala izimvu la. Izimvu fanele ihambe. Goats will go. Will leave. Iy'mbuzi fanele ihambe. Goats will leave, Kusala izimvu. and sheep will stay. Haleluya. Amen. Ngoba uNkulunkulu udinga izimvu ebandleni lakhe. Because God needs sheep in His church Abazokwenza intando who will yakhe. do His will, Abangenama-question who amaningi. don't question God, Abawilling ukwenza intando who are yakhe. willing to do the will of God. Manje lithi iBhayibheli The lana-ke Bible says here, ngomlomo wami with my own mouth, ngimemezela izehlulelo zomlomo I will wami. proclaim all the words. Ngimemezela zonke. I will proclaim for all. Angimemezele ethandwa yimi. I don't. I won't proclaim Ngimemezele which that I ethandwa like. uye. I'll proclaim all that He loves and likes. Chapter number 24 asiyeni ke. Chapter 24. Sizokhuluma ngisho siku end time. We're going to talk because we're in the end times. Funeke siyikhulume end time. We're supposed to talk about the end times. Funeke sixoxe ukuthi siku end time. We have to talk about being in the end times. And sifuneke siveze ukuthi siku end time. And we're supposed to show that we're in the end times. Hallelujah. Awufunde from verse number 1. NgokukaMateyu 24. Le ncwadi lesiyifundayo The book that we're reading, ziwu3 there are three. zikhuluma into eyodwa. They're talking about the same thing. Uma ngingathi afunde isihloko saku chapter 24, If I said you read the heading in chapter 24, afunde isihloko saku Mark 30, 13, read the heading in Mark 13, sifunde isihloko saku Luka 21 verse 5. Read the heading in Luke chapter 21 21 verse verse 5. 5. Zikhuluma into eyodwa. They're all talking about the same thing. Khuluma into They're talking about the same thing. Funda ke lapho. Ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu. Verse 1. Kuthe uJesu ephuma ethempelini emuka kwasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. 2. Waphendula wathi kubo, anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini akuyi kushiywa lapha itshe phezu kwetshe elingayi kudilizelwa phansi. 3. Esahlezi entabeni yeminqumo abafundi beza kuye bebodwa bathi, sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesekuphela kwezwe siyakuba nini na? Oh, phinda lapho. Isibonakaliso sokwenzani? Sokuza kwakhe. Nesani? Nesokuphela kwezwe. Awufundi phinda lapho. Sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini. Sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini. Tell us when all of this is going to happen. Ake ngiyivezele. Let me show you this. Ngabapostoli lapho. These are apostles. Babuza uJesu. They're asking Jesus. Bathi Jesu sitshele They're telling Jesus to ukuthi tell them ukubuya kwakho that you're coming back. sizobona ngani? Sidinga We amasayini need signs ukuthi sizobona ngani of seeing lapho sewuzobuya. when you're coming back. Actually uJesu la Jesus was saying, akazibuzeli yena, abapostoli la ababuzeli bona for themselves. kodwa mawuzwa iquestion ngathi bayibuzela bona, kanti actually babuzela is-generation ye-end ukuthi izobona ngani. The signs that they're going to have to see. Amen. Nampa-ke bayabuza. Now they're asking, Sitshele tell us ukuthi sibonakaliso what are going to be the signs sokuza of kwakho your coming. siyoba yini? What is it going to be? Siyoba nini? When is it going to be? Siyobona ngani? What are we going to see with Cela uphinde ufunde. Sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini Kuyoba nini? Tell us when this is going to be. nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe. Nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe. The signs of your coming and the ending of the world. Siyoba nini? When is it going to be? Siyobona ngani? What are the signs going to be? Kubuza abapostoli. The apostles are asking. Babuza uJesu akakaye eCalvary, They're asking Christ and kodwa sebekhuluma nge-end But they're time. talking about the end times. Haleluya. Sitshele Tell us ukuba isibonakaliso. That you've Sokuza the kwakho signs of your coming nesokuphela kwezwe. and of the ending of the world. Ngicela uphinde la. Sitshele ukuthi lokhu kuya kuba Phethe nini ngicela ungivulele isihloko sa chapter 15. nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba nini na? Phinda le verse. Sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba nini na? Isibonakaliso The signs sokuza kwakho coming back. nesokuphela kwezwe The ending of the world. siyoba nini? When is it going to be? Siyobana ngani? Yini into eyositshela What are the signs? as a warning sign Warning sign. wokuthi uyabe uya wena Coming back. nomhlaba uyaphela. The world is ending. Amen. Le ndaba ayibuzeli nje bona, This question is not just for them. babuza bakumoya. They're asking and they're in the spirit. Uma ngabe uyakhumbula ngikhuluma ngoPetro If you remember correctly, when I was talking ukuthi uke about wababuza abapostoli when you asked the prophet, ukuthi ake apostles, ningitshele when he said, "Tell me indodana kaNkulunkulu abantu bathi ngubani?" who the Son of Man is," Kwaqhamuka The Son of Man is. uPetro Then Petro came. wathi wena uyindodana kaNkulunkulu. Hallelujah. uPetro mayesho lokho When Peter said that, bekakumoya. was in the spirit. Abantu abaningi A lot of people ivangeli abalizwa futhi abala-understandi inkinga bekho kumoya. problem is that they Ivangeli uzula-understande understand the gospel. udinga ukuba In the kumoya spirit. ngoba bakamoya baveza iy'thelo ezikamoya Because the ones that are in the spirit can show the fruits kodwa of the spirit. benyama baveza iy'thelo zenyama. And the flesh will show the signs of being in the flesh. Thank you, Jesus. Sitshele Tell us sibonakaliso the signs sokuza kwakho of coming back nesokuphela kwezwe and of ending of the world. siyoba nini When is it going to be? futhi siyobonakala And kanjani? how are we going to see the signs? Bafuna uyanza. He wants an answer. Akakaye He hasn't eCalvary, gone to Calvary. akakabethelwa, sebekudingida le ndaba, badingidela igeneration yokugcina ukuthi ikwazi ukuhlola iy'khathi ukuthi what time is it. Ask what time it is. Phila kusiphi isikhathi? We're living in which time? End time. The end times. Uku-end time wena ukuze futhi uku-last of the last hour ye-end time. We're in the last hours of the end times. Hallelujah. Manje bayabuza, Now they're asking, sicela ucela usitshele please tell us isibonakaliso Signs. sokuza kwakho Of your coming. nesokuphela and of the ending kwezwe. of the world. Sobona ngani? What are the signs going to be? Baphetha. Amen. Vula ucha uMatthew 22. Ngifuna ungivulele u13 vula uLuka. Luka 21. Verse number 5. Now verse number 5. Now. Nange ngimbukile nje. Funda. Some of his disciples were remarking about how the temple was adorned with beautiful stones and with gifts. No. Kunesihloko lapha. Oh, Kunesihloko. the destruction of the temple and the sign of the end time. Phinda baphinda. The destruction of the temple. Ngifuna le voice uliraise kakhulu baphitha ulimemeze. Asithi awukhulumi nalaba bala. Asithi ukhuluma ngabaphandle baphitha namhlanje kawumemeze nje. Mawumemeza umama engale mama. Umemeze ngale baphitha lo message ngifuna uzwakala. Chapter 21 lo esimfunda la ku verse number 5 encwadini kaLuka. Amen. Amen. Luka 21 verse number 5. Funda baphitha. The destructions of the temple and the signs of the end time. The destruction of the temple and the sign of the end time. Amen. Isihloko leso. That's the heading. Isihloko leso. That's the heading. Ukuchithwa kweJerusalema The betrayal of Jerusalem nokubuya kwendodana yomuntu. and the coming back of the Son of Man. Funda baphitha phunda. Phinda The destruction of the temple and the signs of the end times. the destruction of the temple and the sign of the end time. Hamba ke manje ku Mark chapter 13. Go to Mark chapter Ufunde 13. sona leso sihloko futhi ukuthi asifanani na. The destruction of the temple and the signs of the end times. The destruction of the temple and the sign of the end time. Hallelujah. Amen. Uyazi ayikhuluma kwinto efanayo lehloko. They're all talking about the same thing. Amen. Ikhulunywa uJesu la. All of these are spoken. Khuluma inkosi yamakhosi la. The King of Kings speaking about. Hayi haleluya. Ukuthi ubona ngani ukuthi seyikhathini zokugcina. How do you see that? we're in the end time? Kunezimpawu zakhona okufanele That you're uzazi. supposed to know. The destruction of the temple and the sign of the end time. Amen. Kunamasayini wakhona. There's signs that you should see. Hamba kuMatthew chapter 24 ke. Ngiqhubeke kuverse 4. Ha? Ngisafuna ukuthi ngifuna ngeEnglish. Matthew 24 verse 1. The destruction of the temple and the signs of the end. Ayifanani lehloko. Are they not all the same? uMatthew Matthew, sihloko esifanayo. same heading. uMark Mark, sihloko esifanayo. same heading. uLuke Luke, sihloko esifanayo. same heading. The destruction of the temple and the sign of the end. Hallelujah. Amen. Lithi ke ngapha ukuchithwa kweJerusalema nokubuya kwendodana yomuntu. The throwing of Jerusalem and the coming back of the Son of Esizulwini Man. funda lapha esizulwini leso sihloko mama. Ukuchithwa kweJerusalem nokufika kwendodana yomuntu. uMatthew 24 angisho. Yes. Ukufika ukuchithwa kwani? KweJeru. Jerusalem nokufika kwendodana yomuntu. Hamba kuMark chapter 13. Mark chapter 13. Ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu. Ziyafana All of nezihloko. these are the same. Yinto eyi-one le. They're all the same thing. Ikhulumela i-last generation. It's talking to the last generation. Ukuthi izobana ngani. It's telling them about the signs Ukuthi of the ku-end end. That time. in the end time. Funda uchapter 21 verse 5 wakhona. Ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu. Sesizwile ihloko ziyafana. Amen. Buyela ke ku-verse number 3. Verse number 3, Matthew 24 verse number 3. Yes. Esahlezi entabeni yeminqubo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, "Sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini?" Lokhu kuyakuba Nini? badinga ukutshelwa. They need to be told. I-generation yokugcina Last generation. idinga ukwaziswa They need to know ngey'khathi. about the times. Hallelujah. Amen. Konje siphi lesizwe kule 12 nation of Israel. Kune nation laphana ekuthiwa is nation yakabani yakaSikara ne? Amen. Ekwazi ukufunda ama sign weyikhathi. Leyo generation leso sizwe leso That nation. isizwe sikwazi ukufunda iy'khathi. It is a nation that knows how to read Mazibona times. istar When they see stars, asidluli nje kubo kalula. it does not just pass. Siyasifunda ukuthi what is the meaning of the They read star. the meaning of the star. Mabezwa kunezimpi somewhere. When they Abadluli kalula empini. They don't pass Ukuthi hayi kulwa nabo abantu They bakwa-Israyeli. don't just say those. Kubo sekuyizikhathi abayimakhaya It is times that they ukuthi mark. ley'khathi yikhathi sini They lezi say what time it is. zichaza ukuthini. They explain. That is why kwaqhamuka izazi That's why they came. izazi the wise men The wise men ezayiqhamuka ezweni lase kuphi empumalanga. came from the east. Haleluya. Amen. Zayibuka istar And they saw the ngoba labo bantu ile bantu abafana kule generation yakwaSikara. Because those people are the people that come from the Istar generation. sidlule kalula The kubo. star does not just pass easily. Masidlula funeka sifundwe It must be read. ukuthi sichaze ukuthini. The meaning Ngoba kuney'khathi ze-end. Because there is end time. Kunabantu afanele ba-understande nge-end time. There's people that are supposed to Ukuthi amasayini we-end time to anjani. understand the signs of the end time. Uyabona uma ubona abantu bengale ndlela abangayo emhlabeni. When you see people as they are in the world, Benze yonke into ekhona when emhlabeni. they do everything that they in the Ama-sign world, lawe end. those are the signs of the end time. Uma ubona abantu benganavalo nalutho. When you see people are fearful Benze noma yini. and do whatever they want, It's because i-end time. it is because we're in the end time. Ngamasayini we-end time. Those are the signs of the end Ukuthi time. what time is it le? It tells the time that we're in. Hallelujah. Amen. Funda ke sizoqhubeka ngoba Verse 4. UJesu waphendula wathi kubo, Ngicela ubuyele lapha. Ngicela uyifunde uyibale la kuverse number 3. Please read again. La ikhuluma khona ngama signs. Where it talks about the signs. "Sitshele ukuthi lokhu kuya kuba nini nesibona Lalela bathi lokhu kuyoba When nini is this going to happen? nesibonakaliso. And the signs. Funda. nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siya kuba nini?" Nesibonakaliso sokuza kwakho And the signs of your coming. nesokuphela kwezwe. Of the ending of the world. Ngoba izwe before liphela livele liphele nje. Before the world ends. Kodwa kunezinto efanele ziqale zenzeke. Lezo zingamasayini okuthi khona okuzokwenzeka okukhulu. Those are the signs that are going to show us that big things are coming our way. Amen. Abantu abaningi i-COVID-19 yinto nje yenzeke A lot of people, COVID-19 was just a thing that yedlule kalula kubo. it passed easily. Hayi, yedlulile, hayi, kwakuyinto nje. It just passed. It was just another thing. Abazi ukuthi ngamasayini. They don't know that those are the signs. Nga uma When ngavela kancane la kuma-labor pains. Amen. can I talk about labor pains? Yazi ngavela kancane, angaze ngisho nami Amen. ngibe nje. Can I talk about labor pains? I've never been like that. Kodwa ake ngidlule kancane. But let me pass there. Ama-labor pain aney'gaba zakhona Amen. Labor pains have their own levels, ezithize. Certain levels. Kodwa kuba ne-labor pain le ekhomba ukuthi umntwana, angikhulumi ngale yokugcina, ekhomba ukuthi umntwana sewuya Guquka. The labor pains. Ma eguquka umntwana kunama-labor pain wakhona. When the child is turning, there's the labor pains of that. So lawo ma-labor pain asekhuluma okunye. So those labor pains are telling Akhuluma enye language lawo ma-labor pain. talking a different language. Achaza ukuthi sekungenzeka noma yini. They're telling us that Nomuntu osuka pregnant during those a days person that's pregnant during the days akusamele ahambe ledeni, must not go far. sekumele adlalele eduze. Haleluya, ngoba sewuguqukile. Because now it has turned. Sekungama-labor pain wokugcina. It's the last labor pains. Haleluya. Ngale nkathi ekhetha When ngamanye wama-pain nakhona akhomba ukuthi khona kuconcivile. Showing that it's conceived. Haleluya. Along the way ku-growth kunama-pain wakhona akhomba ukuthi uyakhula. Showing that there's growth. Kuney'stage ey'thize zama-labor pain. Certain stages of labor pain. Haleluya. Amen. So ke now sikhuluma ngale labor pain nokubuya kaJesu. So now we're talking about the labor pains of the coming back of Christ. Fanele kube namasayini athize There's supposed to be certain signs akhomba ukuthi something bigger is coming. showing us that something big is coming. Abantu ba-very ignorant People during are this time, very ignorant during these times, kanti ababoni ukuthi kunama-labor pain. not seeing that there's labor pains. Hey, my God. And ama-labor pain kaJesu Labor pains. angalasta even 10 It years, can last 10 years. alast 5 years, Last 5 years. alast even 10, 20, 15 It years. can last 15 years. Amen. It depends ukuthi Amen. ufuna kwenzeke nini. On when it wants it to happen. So lama-labor pain So these labor pains atshela ukuthi lalela, are telling us to listen. qala ulungise. Start preparing. Akusasi isikhathi sokudlala. It's not time to play. Ngoba isikhathi Because now it's time inkosi fanele ivele. that Christ has to show himself. Manje bayabuza abaphostoli. Now the apostles are asking, Bathi sizobona ngani? they're asking, what are we going Uma ungezwa bebuza, When they're asking, ma usenyameni You're in the flesh. ucabanga ukuthi bayibuzela bona. You're thinking that they're asking for Kodwa ma ukumoya You're in the spirit. wazi ukuthi bebabuzela i-last they're generation. asking for the last generation Sizobona ngani? Yes. of what they're going to see, the signs of the Ama-labor pain. The labor pains. Funda ke. Hayi, kukanje vele kimi. It's like this. Angisakwazi ukuplana umessage ngithi ngizoshumayela ngawo. I can't pen a message that I'm about Ngithi ngiyafika uma ngingathi ngithatha. as I'm about to preach God. Nguphethe omunye umlazi ithi yabona ngizoshaya kalo. Ma ngifika la mangcele now. And God gives me a message. Anguplananga. I did not plan. Ngoba akafuni ngihambe ngeplan lami. Ufuna ngihambe ngeplan lakhe. Akafuni ngincike kokwami ukuhlakanipha. Ufuna ngincike kuye. Njengoba uye ungibizile, angiyibizanga mina. Mina ngifuna ukuba umfundisi. I don't want to be a pastor. Usho mina? Me. Dala ngibaleka mina. I've been running away. Hallelujah. Amen. Ama-labor pain. Those are the labor pains Okubuya kaJesu. of the coming back of Christ. Ngiyasha ngifuna ukukhumula. Hallelujah. Hallelujah. So ama-labor pains. So those are the labor pains. Wakubuya kwendodana. Coming back of the Son. Abantu abaningi bayadlala. A lot of people are playing. Ababona amasayini ukuthi time is running out. They don't see the signs of time. Khathi running out. siyahamba. Time is moving. Iyabuya The indodana. son is coming back. Isaprepare abantwana bayo. Preparing his children. Hayi, bazothi mase be-right uzobathatha. Or when they're okay, they'll come back and fish. U-antichrist akusiyo awusa-antichrist, hayi ukuthi uyehluleka. U-antichrist uvinjwe yithi la. Antichrist uvinjwe. Already u-antichrist sekangenile spirit wakhe. Umoya wakhe He's already in uyasebenza. us. He's already in our midst. Ngoba uma uphile kahle If you live, ungumntwana kaNkulunkulu, Son of God. angeke ube nesibindi sokuthatha ibhodweni ubhale umzimba. You won't have the courage to write your body, Khomba ukuthi the spirit of antichrist is already at work. showing that the spirit of Antichrist is already at work. Isikhathi esiphila kuso. The times that we're living in. Bona ngani ukuthi ku end time? How do you see that you're in the end times? Ubona la sekufika abantu You see when people come abangakwazi ukugqoka. who can't wear. Abagqoka anyhow. And they dress anyhow. Bangena estradini. Mawungathi uyababheka lo muntu kufanele ngabe usebedroom, uhlezi ebedroom kodwa usestradini. They should be in the bedroom, but they're in the streets. Mawuthe babena abantu bakhona. When you look at the people, Ba-proud estradini. They're very proud. Kodwa ba-naked. But they're naked. Abasayifihli. They don't hide their Benza izinto zabo open. They do their things openly. The spirit of Antichrist is already at work. The spirit of Antichrist is already operating amongst us. Destruction of the temple and the signs of the end. Funda, funda ma. Nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba yini na? Siyakuba yini isibonakaliso sokuza kwakho? What are the signs of your coming? Nesokuphela kwezwe. Ending of the world. Siyobona ngani? What are the signs going to be? Hallelujah. Amen. Nayi answer. Here's the answer. Uyabona ukuthi kune answer eBhayibhelini? You see that there's an answer in the Bible. I-answer yiyo lezoqala verse number 4. The answer is going to start at verse number Sekuyi 4. answer yonke le. That's the answer. Mawufuna nje ukuthola i-answer yokubuya kaJesu. Funda uverse number 4. Hallelujah. Verse 4. Sekuyi answer leyo. UJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu. Nayi answer yokuqala. Here's the first answer. Qaphelani ningadukiswa muntu. Watch that you don't distract anyone. I-answer le. That's the Amen. answer. Abaningi badukiswa yini? Abantu. Oh kunabantu There's people abeza emhlabeni who've come to the world ukuzodukisa abantu. to distract people. Hayi ukuthi bazoshumayela. Not to preach to people. Kodwa bazodukisa. Not to distract. Badukisa ngeBhayibheli. They distract with the Bible. Bayalifunda iBhayibheli. They read the Bible. Bayathandaza futhi. They pray. Bayawenza nama-deliverance. They do Babeka deliverance. izandla kubantu. They put their hands, they lay their hands on people Basinde. to say and say, Kanti deception. but it's deception. Ncede bawo. Xolele Nkosi yami. Time of the end. End times. Isikhathi sokuphela. The end times. Isikhathi sokugcina. The end times. Uthi uJesu lana. Jesus says here, Qaphelani. look, Ningadukiswa muntu. that you're not deceived by anyone. Funda. UJesu waphendula wathi kubo, qaphelani ningadukiswa muntu, ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi, mina ngikuKristu, badukise abaningi. Kuyoza bangaki? Abaningi. Kuyoza bawu-3. A lot of people are going to. Abaningi. Kuyoza bawu-5. Five people come. Ngamanye amazwi kuyoza abaningi. In other words, a lot of people are going to Kuyagcwala come, umhlaba. world is going to be full. Kanti ngabadukisi. but they're deceivers. Abatshela abantu iqiniso. Don't tell people the truth. Baprotect amabandla. They're protecting their churches. Ukuthi mangabatshela iqiniso. When they tell the people the truth, Bahambile bonke laba. they will all go away from their churches. Bawo. Qaphelani nenzeni? Ningadukiswa muntu. Watch that ye may not be deceived. Mangibizwa uNkulunkulu wangibiza ngale ncwadi. When God called me, He called me with this very book. Incwadi eyangisindisa mina. This is the book that saved me. Ngaphendulwa yileyo ncwadi. I was saved by this book. Noma ungathi ngivuke ngishumayele ngayo ebusuku. If you ask me to wake up at night and preach about it, Ngiyakuyishumayela. I will preach about it. Ngoba incwadi yaphendula mina. Because this is the book that saved me. Qaphelani Keep watch ningadukiswa muntu. and not be deceived by Funda anyone. iBhayibheli. Ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi, mina nginguKristu, badukise abaningi. Kuyoza A lot of abaningi people will come ngegama In my lami name. badukisa and abaningi. deceive a lot of people. uSathane ukawumuza uSathane umuntu aqhamuka athi hey mina ngishumayela ngoSathane. Have you ever heard anyone saying that I preach? Bayoke bamlandela abantu mayesho njalo umuntu. Will put people for him. Fanele bathi nabo bazoshumayela ngoJesu. They must also say that they're coming to preach about Christ Bashumayele ngalo leli kaJesu. and preach about Christ. Khona baphethe leli kaJesu. They have the Bible of Christ, Kodwa bashumayela ngabanye amadoda. but they're preaching about other Kodwa people, bephethe likaJesu. but they have the same Bible. Hallelujah. Leli Bible The liqaphelani. Bible says, Ningadukiswa muntu. and not be deceived. Ngoba kuyoza abaningi Because a lot of people will come ngegama in my lami name badukisa and abaningi. deceive a lot of people. Bona ngani ukuthi ku end time? What are the signs of the end time? Ubona sekugcwele abaningi You see a lot of people abashumayela ngegama who likaJesu. are preaching about the word, Kodwa bengekho of Christ, kuJesu. but who are not in Christ. Ubona indlela abaphila ngayo. You see the way that they live. Uzwe nangendlela okukhulunywa You ngayo. hear in how they talk. Ukuthi lo muntu uJesu akamazi. Akakazi amazwi asekuqaleni. And they've never known him from the beginning. Umsebenzi wakhe uwodwa His job is one, ukuzodukisa. is to deceive. Adukise in the name of the church. And he deceives in the name of the church. Abe nebandla libe khona And ibandla. as a church that exists, Ashumayele kanti uyadukisa. he preaches, but he's deceiving. Nabaphakathi phakathi ebandleni Those that are inside the church, ababoni ukuthi they Bayadukiswa. Baqhubeke bahlale. Bathi umfundisi wethu, umprofethi wethu, ebadukisa basesogwini. And is leading them to deception. Time of the end. The end times. Funda. Please read. Niyakuzwa izimpi namahemuhemu ezimpi. Bhekani ningethuki, ngokuba kumelwe ukuba kwenzeke, kepha ukuphela koba kungakafiki. Jumping verse number 15 siyeke ngabomu leyo. Number 15. Kodwa le ikhuluma ukuthi Here it's talking about niyokuzwa nezimpi. You're going to hear about Nezimpi wars. ezenzeka emhlabeni Wars that are happening in the world. azenzeki nje ngokuthanda komuntu. They are not just happening It's because of the because life of man. fanele kugcwaliseke isiprofetho. Sibhaliwe esiprofethweni ukuthi niyokuzwa izimpi. Wars are going to brew. You're going to hear about wars. Inkosi yami. Because uku end time. Because you're in the end times. Awufundele verse 15 ke. Ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo nguDaniyeli umprofethi emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Baphitha ngicela ungifundele verse number 3 la. Yes. As Jesus was sitting on the mountain of Olives, the disciple came to him privately. "Tell us," they said, "when will this happen? And what will be the signs of your coming and of the end of the ages?" Yes. Beza kuJesu. They come to Christ. Sitshele. They're asking him ukuthi siyobona ngani to tell them the signs, isikhathi sakho sokuphela, the end times, sokuphela komhlaba nesokuze kwakho. of your coming and of the ending of the world. Bakubuza kune concern. They have a concern. Abazibuzeli wona. They're not asking for Kodwa themselves, umoya kaNkulunkulu othi babuze but the Spirit of God is leading them lo to ask, mlayezo kuJesu so that they may ask this message from for Christ, ukusiza i-end time. so that they may see Ukuthi laba bokugcina bazobona ngani. so that the people of the end times would know. Ukuba bazange bawubuze lo mbuzo, If they did not ask this question, besobe singa-understand we would not understand ukuthi sobona ngani, sibona ngani ukuthi i-end time. the signs of the end time. Kwadinga ukuthi umoya ongcwele abasize The Holy Spirit had to help them babuze lo mbuzo. to ask this question. UJesu Jesus uNkulunkulu is God. Ngoba ekhuluma nge-end time, As he's talking about the end time, uvela akhipha umoya wakhe ungene kubapostoli he takes out the Spirit and Bese takes it to the babuza apostles, umbuzo. so that they ask the question. Ngoba kufuneke ku-answer i-generation ezayo. Because this has to be an answer So ke for the generation. seyi-answeriwe kwi-generation ezayo Now the next ukuthi generation iyobona is ngani ukuthi sekugcineni. to see the signs of the Lord. Haleluya. Uthi qaphelani He says, "Keep watch ningadukisi umuntu. and not be deceived." Kuyoza abafundisi abaningi, A lot of pastors will come. abashumayeli abaningi, A lot of preachers will come. abaprofethi A lot of abaningi, prophets will come bafake iy'fundiso zamanga emhlabeni and teach you false doctrine ukudukisa abaningi. to deceive a lot of people. Abaningi-ke, as we speak here, As we're speaking right now, they are in hell now. a lot of people are in hell. Verse number 15, Pete, or full verse number 4. Verse number 4. Yes. Jesus answered, "Watch out that no one deceive you." Watch out! Qaphelani Watch out ningakhohliswa muntu that you be not deceived. ngoba kuyoza abaningi Because a lot of people will come bazokhohlisa to abaningi deceive a lot of people ukuze baye nabo esihogweni. so that they may take them with to hell. Funda, Peter. For many will come in my name. For many. Many will come in my name. For many will come in. In my name. Abaningi. Uyazi ukuthi kuyinkinga la. You know that this is a problem. Lithi iBhayibheli kuyoza abaningi. The Bible says a lot of people are going to, Kodwa beza ngegama lakhe. but they're coming in His name. Nabo bashumayela ngoJesu. And they're also preaching about Jesus. Njengoba sishumayele As ngoJesu. we're preaching about Christ. Kanti ngabaningi But it is abazodukisa abaningi. who have come to deceive. Hallelujah. Qaphelani Keep watch ningadukiswa muntu. so that ye may not be deceived. Nami namhlanje As I'm here today, nithi kuwe namhlanje I say to you, qaphela Keep watch. ungadukiswa muntu. So that ye may- Kuzoza abalazi A lot of people iBhayibheli will come bayawazi And amavesi they know verses. bayawazi nokwatshintsha They know how to change. bayawazi And they know how nokwainterpreta to- kanti bazodukisa. But they've come to deceive. Qaphelani ningadukiswa muntu. Keep watch that ye may not be deceived. USathane bekayingilosi ezulwini. The devil was an angel in heaven. Hayi just nje ingilosi. Not just an angel in heaven. Bekuyingilosi enkulu uSathane. He was an archangel. Ingilosi enkulu. He was an archangel. That is why he was able to deceive even the angels in heaven. That's why he was able to deceive. Not just in ama-angels nje. Not just angels. Generals, ama-angel angamo-generals, angama-premier. Angels that had held Waduka nawo ezulwini. and he went away with them. Besiyini thina emhlabeni? What are we on earth? Imessage siyithola ekugcineni. We got the message in the end. Hallelujah. Amen. Kuye kwafika amadoda la eSouth Africa. Men came to South Africa Kwazalwa amadoda. and men were born in South Africa. Yazi la madoda mayengavukezela manje. And if those men were to, Mangavuka oBhengu beze la. if Bengu were to come here, Kuvuka oNgidi beze if la. Ngidi were to come here, Kuvuka oDuma beze la. if Oduma would wake up, Kuvuka oChiliza beze la. if Ochiliza would wake up, Bangamangala ukuthi yini lo mdlalo la. And they'd be shocked. Especially kula mabandla wabo. Ngoba kuyadlalwa because they're kulesikhathi. playing game church nowadays. Satan. Satan mayizoshaya amabandla. When the devil comes to be, Ungena kancane he kancane. comes in slowly, Especially makuhamba ama-founder. and especially with the founders of the church. Once ama-founder asuka. Once the founders, Laba basele bayadlala. ones that stay behind, remain behind, they play. OSAOG. I want ukuthi oBhengu labe khona. I wonder where Abu Bengu, where they are Ma uJesu ebatshengisa amabandla when Jesus shows them the churches abawavula that they opened, ukuthi anjani namhlanje. how they are today. Amabandla namhlanje ngathi ngamathaveni. The churches of today are like taverns. Uyabona vele ukuthi ngamathaveni You can actually. tell that they're Ngamathaveni in disguise. they are taverns in disguise. Bathi bazokhonza uNkulunkulu kanti benza tavern. They say they come to worship God, but they come to a tavern. Ma wabheka abantu yabona uyidakwa phela lezi. You can see that all of them are Ekholwayo. that are believers, Idakwa ekholwayo. drunkards that are believers. Ama-prostitute wabona ama-prostitute abasindisiwe laba ama-prostitute You can kodwa. tell that these are prostitutes in the Ama-prostitute house of the Lord. asindisiwe. Prostitutes that are Aphakathi emabandleni. who are inside church. Ayawoshipha, acula kahle, enza yonke into. They do everything. Kodwa uyabona ukuthi cha umdlalo But la. you can tell that here we're playing church. Uyababona nje kahle ukuthi lo mangadibana namangaphuma la, mayephuma la uye tavern. You can tell that as they leave the church, Kodwa yikholwa but they believe us. eliwutreasure lebandleni. Who's a treasure? Eliphatha imali yebandla. Who holds the money of the church. Elithandazayo. Okay. Elinye kuthiwa idikoni. Some of them are- Noma haleluya. I-elder. And some of them are Kodwa uyabona elders. ukuthi kahle kahle i-prostitute. But you can tell that they're prostitutes. Ngoba amabandla namhlanje The churches of today asaphenduke have turned aba yiSodom and Gomorrah. into Sodom and Gomorrah. Hallelujah. Sikhathi siphila kuso. The times that we live in. Funda baphethe qedela. Yes. Verse 4. Amqedela. Watch out that no one deceives you. For many For many Will will come. come in my name, claiming I am the Messiah. Many will come Abaningi bazoza in my name, igama lami claiming that they are Messiah, bathi bona bangoMesiah. of which they are not yet Messiah. Messiah. Hallelujah. Amen. They are the pretenders. They are pretenders. They are deceiving. Abazenzisi. Deceivers. Hallelujah. Abakhohlisi. Ngoba yikhathi zokugcina. Because it's the end times. Bathanda udumo, They like fame. bathanda amandla, They like power. bathanda They nemali. love money. Hallelujah. Amen. Badlaliselana ngemali emasontweni. Ngoba yikhathi zokugcina. Because it's end times. Amen. Kukancane this nowadays. Kukancane this nowadays. It rarely ever happens these days. It's very rare this days. It's very rare these days. Hallelujah. Thola umfundisi ashumayela nje. To get a pastor Shumayela ivangeli clean. preaching Ingekho imali phakathi. without money inside. Hallelujah. Hallelujah. Sike sikhohlwe nokuthi konje ikhona lento ekuthiwa imali. We sometimes forget that. Ngoba uNkulunkulu usinika umessage. Because God has given us. Akufuni usidiyele sidileke imali ngenxa We yomessage. need not to be delayed by Kuze money. kulahleke imessage ngenxa yemali. Fanele sishumayele umessage. Okunye kuyolandela. Usithembisile. Wathi qalani ngokwami. Mina ngizonakekela nina. And I look after what's yours. Yes. Amen. Amen. Kunabazalwane la emhlabeni. There's brethren here. on earth. Banikela imali ezinzima kabi. They offer a lot Mangani of waye lo money. mzalwane anikele kanje. You're asking why Athi these uJesu brethren ungithintile. They tell you Ngoba that God has touched me. uthola umlayezo kaJesu. Because they've received the message of God. Hallelujah. Amen. Ngoba uNkulunkulu lo Because this is God owenza abantu ukuthi bamlandele who makes people to follow him ngokweqiniso. in truth. Hallelujah. Amen. Manje lithi iBhayibheli lana Now ke the Bible says here, kuza isikhathi the time will come lapho kuyokhona. abafundisi. Where a lot of pastors will come. Umhlaba wonke. Will fill the whole world. Bonke All of bayashumayela. them will preach. Bashumayela futhi kahle. And they'll preach properly. Kodwa bashumayela ukudukisa. But they'll preach deception. Funda qeda baba uthi Peter sikujampe siku 50. You will hear of wars and rumors of wars. Jump back verse 15. Verse 15. Yes. So when you see standing in the holy place the abomination that caused dissolution, spoke of through the prophet Daniel. Let the Reader. reader understand. Let the reader understand. Umfundi ofundayo maka understand. Ofundayo makaqaphele. Ofundayo maka the reader understand. Masawubona amanyala When they see abominations nencithakalo and destruction emendaweni engcwele. standing in a holy place, Sekushumayela noma ubani la epulpit. And when you see everyone preaching in the pulpit, wow, Epulpit kushumayela yonke into. Everyone preaches in the pulpit. Gaze. Hayi, epulpit kushumayela yonke into. Everyone, everything can stand in the Amen. pulpit and preach. Nezinyanga ziyashumayela. Even sangomas, Nezangoma ziyashumayela. Abathakathi bayashumayela. Witches stand in the pulpit and preach. Nabafundisi bamanga And fake bayashumayela. Pastors preach. Nabaprofeti bamanga bayashumayela. False prophets Bamile endaweni engcwele. Standing on the holy place, Bashumayela endaweni engcwele. Preaching in the holy place. Indawo engcwele iyangcoliswa. The holy place is being made dirty. Ungalifunda le verse, awulifunde le verse, chapter number 15. Funda ma. Ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo nguDaniyeli umprofethi emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Engizokusiza la. I was going to help you here. Lo 15 lo This verse 15 ukubuyisela ku chapter 12 is taking you to chapter 12 kaDaniel of Daniel, verse number 10 and 11. Verse number 10 and verse number 11. Kodwa ke mangangena kuye But if I go into it, singaphuma ngo12. we'd leave at 12. Hallelujah. Amen. Amen. Masingangena ku chapter 12 If we get into it ngikhulume ngaye and talk about it, uverse number 10 no verse number 11 10, singaphuma ngo12. We'd leave tomorrow at 10. Ngake ngayishumayela ngo2000 ngo2024 20 2020. Amen. I preached this in 2020. Ngashumayela 8 hours. I preached it for 8 hours. Shumayela ngesikhathi se COVID. I was preaching about Shumayela ngoDaniel chapter 12. And I was preaching about Daniel chapter 7. Singakuhlephulela kancane. Yes, Can I share with you a please. bit? Amen. Hallelujah. Amen. Awufunda uverse number 4 wakhona. Ngokuba Hallelujah. Daniel chapter 12. Yes, ufunde nje uverse 4 ngoba lokho okunye kuzosuke kusithathela isikhathi. Funda verse number 4. Just read verse number 4. Kepha wena Danieli, Ngangimshumayela kakhulu ngo2020. I was preaching about this in 2020. Ninane khona abanye bangirekhoda kwenye indawo ngashumayela 8 hours. Ngathi ngashumayela Saturday and Sunday ngishumayela lo mlayezo I kaDaniel. preached this message for Ngoba 8 hours. ngo2012 bekuyisikhathi sakhona. Because in 2020 it was the time. Ngashumayela ngalo And I mlayezo. preached about this message. Awufunda uverse number 4 wakhona. Please read verse Kepha number wena Danieli, gcina amazwi unamathelise incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Kuze kube sesikhathini sanda. Sokugcina. Abaningi Lalela lalela esikhathini sokugcina. In the end times, Fihla lamazwi owabonayo the words that you see, lezambulo oyibonayo eDaniel. The revelations that you see, Zigcine keep them. Ngoba kusizo zakho. Ngeze last generation. For the last generation. Ziyokwambula ngesikhathi sekugcina. Manje bafikile abambulele izinto zey'khathi zokugcina. They'll tell us about the end times. Bakhona They're here. Hallelujah. Abazi kule y'khathi zokugcina. Who know the end times? Funda ke uqede. Abaningi bayakwehla benyuka ukwazi kube kuningi. Phinda lapho, ukwazi kube njani? Kube kuningi. Ukwazi kuyoba kuningi. And knowledge will be a lot. Lo lwazi akusulwazi nje And it's not just knowledge lokwenza wena ukuthi ufike ezulwini of getting into heaven. kodwa ulwazi le-deception It's knowledge of deception. lokulahlekisa abaningi. Of leading us astray. Uthi ke lolu lwazi luyoba luningi. This knowledge is going to be a lot. Awubabona abantu ophila kubo ukuthi bahlakaniphe kanjani. Don't you see the people that you live amongst are so smart? Abantu ohlakana ohlophile ophila kubo bandiza le phezulu. They're very knowledgeable. Awu, ulana ukhuluma nomuntu ose-America. You're here and you're talking to a person in America. Ulwazi luyoba luningi. Knowledge is going to be a lot. Uyobona lapho ukuthi usekhathi zokugcina. That's when you're going to see that. Khathi zokugcina abantu bakhona abahlakaniphile. The people of the end times are very knowledgeable Because abantu be-last generation. because they're the people of the last generation, Be-last prophecy. of the last prophecy. Hallelujah. Amen. Manje uthi uDaniel lapha chapter 15, Now verse Daniel 15. says in verse 15, Mawubona amanyala when you see abomination nencithakalo and destruction, eme endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Isikhathi sokuqaphela kwamakholwa lesi. Christians must be Ungahambi ungene noma ikuphi. Don't just enter anywhere. Ungadli noma ikuphi. Ungabi nendaba noma umfundisi. You must not care for the Ngoba pastor. ikhathi zokugcina. Because these are the end times. Amen. Asinasikhathi yazi lesego. We don't have time. Hamba verse number 24. Ngoba isikhathi asinaso. We don't have time. Sekumele siqede. We're supposed to wrap it up. Angikafiki indawo. I haven't gotten anywhere. Uchapter 3 angikamfundi. I haven't read chapter 3 kaTimothy. of Timothy. Onayo obezokutshela. Obezokutshela They were going to tell you who was going to tell you ukuthi isikhathi sini lesokuso. what time we're in. Funda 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 verse number Verse 24. 24. Yes. Ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga Ngokuba kuyovela oKristu bamanga. Those false Christs are going to come. Funda. Nabaprofeti bamanga Kuvele nabaprofeti And bamanga. false prophets are going to come about. Yes, funda. Baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso Benze ibonakaliso enkulu neyimangaliso. They're going to show us big visions. Ukuze kudukiswe nabakhethiweyo. Phinda lapho. Ukuze kudukiswe nabakhethiweyo. Ukuze kudukiswe nabakhethiweyo. That the chosen one may also be deceived. Kudukiswe bekumele baye ezulwini. The ones that are Badukiswe ngabaprofeti bamanga. going to be deceived by fake Nabafundisi prophets. bamanga. Pastors. Ngoba ikhathi zokugcina. Because these are the end times. Abantu ukuthi usenkingeni. You see that you're in trouble. Usenkingeni yokuthi udukiswa umfundisi wakho. You're in trouble to be deceived, to not get to heaven because of your pastor. Hayi akazele ukuthi wena akufake ezulwini akushare to heaven. He's not here to usher you into heaven. Uzele ukuthi akufake akushare to hell. They're here to usher you to hell. Umsebenzi wakhe lowo. That's their job. Ngoba ikhathi zokugcina. Because these are the end times. Uyabona abantu abanenebudlelwane noNkulunkulu. You see people that don't have a Ubezwa noma bekhuluma. You hear them when they talk. Angithuswa nayilutho yabo. I'm not scared by anything of theirs. Ngingenile kwamanye amabandla wabo engingawabiza ngamagama I entered amaningi. in some of their churches which I can Ethi call by name. ngiyangena uze uthi oh akunaNkulunkulu la. When you enter and you can tell that there's Kodwa no God here. kuyashunyayelwa kodwa uNkulunkulu akekho. But they're preaching that there's no God. Uke wazi ungena endaweni uze ukuthi hayi la kudry la. Have you ever entered a place and realized that this place was dry? Ucabanga ukuthi kuyadlalwa uma beyopretenda i-healing yabantu. You think that they play when they go and pretend? Bathatha ama-wheelchair ubona umuntu ehlezi i-wheelchair. When they see Bayopretend i-healing kuyadlalwa. Iy'khathi zokugcina. These are the end times. Kuyasetshenzwa basebhizinisini. They're in business. Bayenza imali. They're making money. Hallelujah. Cause iy'khathi zokugcina. Because these are the end times. Siyabonga ngey'khathi zokugcina. We thank God for these end Ukuthi times. uNkulunkulu kunamadoda That God has raised up men. awavusele for imishini God has raised up men ye-end time of the end time. ukuthi sishumayele So that we may preach. no fear no No favor. fear with no favor. Hallelujah. Amen. Kuze abantu bakaNkulunkulu babuyele kuNkulunkulu. So that the people of God can South Africa back to God. South Africa goes back to Children God. of God back to God. Akabuyele kuNkulunkulu. Go back to God. Niyeke ukudlala amasonto. Playing church and go back Alikho to God. isonto elifaka umuntu ezulwini. There's no church that takes a Umuntu person to ezulwini heaven. ufaka ubungcwele. A person is taken to heaven. Hallelujah. Umuntu ungena ezulwini ngequalification esezulwini ubungcwele. Akusukusonta. Akusukuba imember Is not being a yesonto. member of the church. Kwenza intando It kaNkulunkulu. is doing the will of God. Alikho igama lesonto elifaka umuntu la. There's no name of a church that's going to take anyone to heaven. Holiness, Holiness righteousness, and righteousness qualification. is the qualification To heaven. To heaven. Khohliswe ngabantu Being deceived by people bathi mawukulesonto and telling you that when you're in the church, uyezulwini. you're going to heaven. Mawukulesonto When you're leli in the church, sila sikuprepare for heaven. We are preparing you for Ukuthi hlukana nesono. that you may Cause uNkulunkulu faithful. walk away from sin because God is faithful. Ungamfunda lo chapter 3 siqede. Can you please read chapter KaTimothy. 3 of Timothy? Siqede. Qede ngaye ngoba uyabona isikhathi. First or Second Timothy? Funda second. Chapter 2, verse 3. Chapter 3. Chapter 3, verse Verse 1. Abadukisi bezikhathi zokugcina. Ini? Abadukisi bezikhathi zokugcina. Asishoni sonke, abadukisi bani la? Abadukisi bezikhathi. Deceivers of the end time. Abadukisi bani la? Deceivers of the end time. Uyabona ukuthi ubona ngathi ukuthi usey'khathini zokugcina. You see the signs of the end time. Ubona la sekuvele nabadukisi bey'khathi zakhona. You see that the deceivers of the time. Abazele enye into. They have not come for Bazele anything, ukuzodukisa. but they've come Ngoba iy'khathi zokugcina. because these are the end times. Haleluya. Amen. Uyasizwa isihloko sala sibuhlungu kanjani? Do you hear the heading of this? Ususho ukuthi ungalahleka uliphethe iBhayibheli la. Are you saying that you get lost with the Angaqhamuka abadukisi bakudukisa uphethe iBhayibheli la. Deceivers come to you when you Likutshela iBhayibheli lithi kunabadukisi bey'khathi. Awufundi iBhayibheli la. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo. Uyazi lana ungathi ngahlala 3 hours ke. Yazi la ungathi ngahlala 3 hours. Hlala sekude. Ngikhulume nje ngalo mlayezo. Haleluya. Angazi ngoba sengikhathele. Amen. Amen. Abadukisi bey'khathi zokugcina. Deceivers of the end time. Abadukisi bey'khathi zokugcina. Deceivers of the end time. Bavumela yonke into. Allow everything. Ngoba iy'khathi zokugcina. Because it's the end. Ey'khathini zokugcina It's the last bayovumela yonke into emabandleni. They're going to allow Ngoba everything in the church. iy'khathi zokugcina. Because it's the end times. Khathi zokugcina. Because it's the end times. Awufundi iBhayibheli la. Please read your Bible. Nabathandi mali. Awuqale kuqaleni, qala kuqala. Sifunde. Ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo. Abantu bazoba ngabanjani? Abazithandayo. Ubona ngani ukuthi usey'khathini zokugcina? How do you see that you're in the end times? Ubona ngabantu abayithandayo. You see about people that love themselves. Ukuthi ngampela usey'khathini That you're in zokugcina. the end times. Nabathandi mali. And those, Abathandayo. Imali. and those that love money. Hey khona omunye bekasekuletha la. There's Kuthiwa another verse uthengisa ukudla. saying that they're selling food. Hawu kanti animzwanga nangithukela ke manje. Didn't you guys hear? Abethengisa inyama Was selling meat yabantwana. of children. Hawu. Kanti beninga animzwa niqala ukuzwa ngami Are you guys hearing this for the first time? ukuthi kunomama obethengisa inyama. That there's an old woman who was Kodwa selling, inyama yabantu. was selling people meat. Siyangena ekhontenini siyothenga. We are going into the Siyodla consumer. inyama yomuntu. We're eating meat. Ngoba ngabantu bey'khathi zokugcina. Because those are the people. Abantu abathanda imali. People that love Abakwazi ukubulala umuntu ngenxa yemali. Abakwazi ukuqhideba abantu ngenxa yemali. Nabafundisi bakhona benza the very same thing. And the pastors also do the same. Ngoba ngabadukisi bey'khathi za. Because they're deceivers of the end time. Awufunde la. Nabazigabisayo. Nabazidlayo. Abenzani Abazigabisayo. Amasho laba abasigabisayo namhlanje. Hey, ziyabuya la emhlabeni. A lot is going on here on earth. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli ayikhathini zokugcina. The Bible says that in the end Abantu times, bazoba ngabayithandayo, People love themselves. nabathanda imali, They love money. nabayiqhenyayo. Very proud. Okay, generation is pure, very proud. Yeah. Iyaqhosha igeneration yethu. Ayikho pride kanje i-generation yethu. They have a lot of pride. Our generation has a lot of pride. Hallelujah. Amen. Ngoba ikhathi za Because we're in the end times. funda. Nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali. Abangaleli abazali. Ikhathi zokugcina. Those that listen to the, not listen to Uyabona ukuthi the ubona ngani usekhathini zokugcina? You see how you see that you're in the end times. Hey, yes. Isikhathi sami side. Hallelujah. My time is short. Engizoke ngidlule lapha kuLuka chapter 17 verse 25 wakhona. I was going to go to Luke. Bozozwa enye into lapha. You're going to hear something else. UJesu ekhuluma ngale generation What I was going to be talking about. yey'khathi zokugcina. Of the end times. Asiyeke ngoba nakho phela la. Let's just leave it because, Lana sikaqedile ukuthola. because we're not finished with anything there. Funda ey'khathini zokugcina kwenzakalani? Read what happens in the end times. Nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo. Bayabonga abantwana banamhlanje. No. They give thanks. Ma ungathi umthengela isicathulo uthi awungithengelanga iNike. Ibuyisele esitolo uzoyigqoka wena. Take the shoe back. Yeah, the generation is The one that I like. You know the generation that we live in. Ho. Wathenga isicathulo esingenagama uthi uzosigqoka wena. If you buy a no name, Tshela umzali wakhe lokho uwo they tell uzosigqoka. you that you're going to wear that particular shoe. Ngoba iy'khathi zani? Because we're in the end times. Generation edelelayo. The generation that's been. Ayikho igeneration edelela njengale generation There esikuyo. isn't a generation that has been. Ayesabi ukuthukulina. They're not afraid to swear. To Bewayesi generation itshela umama ngisayojola mama. Ngizokubona lokho akusasa. Generation iy'khathi zokugcina. The generation of the end times. Hallelujah. Abantu bazoba ngabayithandayo. People are going to love themselves. Abayiqhenyayo. Very proud. Abayigabisayo. Very proud. Abangahloniphi abazali. Don't respect their parents. Generation yokugcina. That's the last generation. Awufunde siqede la. Nabangenaluthando nabahlebi. Lalela ke angisho la abanalithando. Isn't it here they don't have love? Siyiveze igeneration yanamhlanje. Can we show you the generation of today? Generation yanamhlanje inalothando. Does the generation of today have love? Cha singakusiza la. Can we help you? Awu phela kube benothando igeneration yanamhlanje If they baba. had Angisho love. thina sazothando. Isn't it we know? Umuntu maye nothando, If a maye person has love. uthanda wena baphitha. If a person says Uthanda they love wena wedwa. They love you alone. Angeke athathe ndawona abe nama boyfriend awu5 lapha. They can't love you and have plenty of other boyfriends. Generation ye end time. The generation of the end times. Hallelujah. Amen. Kugcwele ama pretenders. We have a lot of pretenders. Abantu begeneration esiphila kuzo People of the generation- ngabantu abangakuthandi kodwa bakuthanda ngoba kunento iphethe. They love you because they're going to benefit from it. Phatha imali wena uzobona bazogcwala la kuwe. Have money. Ayihambi imali. Let the money go. away from Uzobabona kanti awukuthandi la. You You will see that people never Mase really kuhamba love you imali. when the money is gone. Awufundela siqede. Gameni kaJesu. Nabahlebi nabangazithibi nabange Makhulunywa ngabahlebi. You talk about gossip. Nabazalwane bayahleba. And God Abazalwane balesikhathi bayahleba. gossip. Belokhu bekholwa bayahleba. They're in church, but they are gossiping. Ingangena inkonzo ibe mnandi kudunyiswe kukhonze kube nje Amen. ayiphume. As the church goes out, they But start my gossiping. They have groups. Loya ukhomba loya. The other one is Umbonile loya it's talking wenza. about the other one. Umbonile loya wenza lokho. Kodwa ngamakholwa. And they're all believers. Awufunde la siqede. Please read so that we may finish. Nabangenabumnene nabangathandi okuhle. Verse 4 nabakhapheli nabanamawala nabakhukhumele. Nabanjani? Abakhukhumele. Abane pride. Yes. Hallelujah. Ngoba ikhathi zokugcina. Leli verse likutshela ukuthi what time is it lo phila kuyo. This verse tells you about the times that you live in. Ikutshela ukuthi isikhathi sini lo sokuso. It tells you about the times that you live Ubona ngani kusekhathini zokugcina? It tells you Ubona la sekuvela ngohlobo olulotshwe la in. eBhayibhelini. It tells you about all these that we've just read about. Aka le verse ngoba lichaza libachaza bonke. This verse talks about everything. Awuhambe emolweni uzobabona ukuthi bagcwele lapho. Go to the mall and you see. Uhambe emhlabeni omakhelwane uzobabona ukuthi bagcwele la belikhuluma ngabo la. Go into the world and Ngoba you see. iy'khathi zokugcina Because ophila we're in kuzo. the end times. Khona la izongiqeda khona uvesi number 5 lo. Number 4. Uyazi ngisho uvesi number 5. Verse number 5. Ngithi ye uvesi number 5 uzongiqeda mhlambe wena. Verse number 5 will finish me. Kodwa mina But me, hayi uvela ngiqeda amandla uvesi number 5. finishes me off. Baphol uvesi number 5 brother. Hayi uvela ngiqede nya. Finishes me off. Uthini? Awufundi uqede lapho What kuvesi is number it 4. saying? Nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Abathanda yini? Injabulo. Bathanda injabulo kuney'khathi kunokuthanda uNkulunkulu. They love happiness. Iy'khathi zokugcina, ey'khathini zokugcina kugcwele abantu abathanda injabulo Love being happy kunokuthanda uNkulunkulu. than loving God. The pretenders. They pretend. They pretend to love God. They pretend to love God. Abasemabandleni. Yila uzobona lama group khona. Oh, labantu kahle kahle abathandana. Abakhuluma okuhle ngomunye. They don't talk beautiful things about other people. They only talk bad things. They backbite one another. Hallelujah. Amen. Ngoba ikhathi zokugcina. Because we're in the end times. Sathi la umsebenzi wethu lana. So our job here. Ukuzolungisa ibandla Fix the church. likaKristu Of Christ. elizohamba ngobungcwele lesaba uNkulunkulu lingabi ngama-pretenders ebandleni phile ngobungcwele ngaphandle nangaphakathi. And we live in holiness inside and outside. Ubahola usebandleni, You're holy in church. ubahola ungaphandle kwebandla. You're holy outside of church as well. Ubahola uhamba wedwa, You're holy walking alone. ubahola uhamba nabazalwane. You are holy walking with brethren. Uba holy usendlini kwakho. You're holy in your own home. Ubese ube holy nakomakhelwane. And you're holy with your neighbor. Bakwazi ukuthi you are living a holy So that life. they can know that you're living a holy life. South Africa. South Africa. Buyela kuNkulunkulu. Go back to God. Bazalwane. Brethren. And buyele kuNkulunkulu. Go back to God. Imkhonze leqiniso. Worship Him in truth. Awufunde la. Please read. Verse number 5. Nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu. Hey, leli libuhlungu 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 lelo. It's very painful. Leli libuhlungu. This is very painful. Awufunde baPeter le verse number 5. Ngoba masingathi sifunde yodwa singesiqede. Funda lo verse number 5. Please read verse number 5. Lithini baPeter? Having a form of godliness, Having a form of godliness. but denying its power. Huh? Funda. Have nothing to do with such people. 6. Yekela 6. Yekela 6 ngoba sobe sesiqale enye isermon la ku chapter 6. Hallelujah. Amen. Iphinde lo verse number 5. Nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu. Nabanani bazalwane isimo Those have a condition. sokumesaba Of fearing God. uNkulunkulu. Amen. Kepha amandla akho bewaphika. But they deny His power. Yazi mase bedeny amandla akhe. When they deny His power, Ningi indlela zokuwadeny. there's a lot of ways to deny His power. Like these days, Like these days, uNkulunkulu God usebenzisa abantu is using people different people Different people. around the world Around the world. akhuluma ama-message And he talks messages. bawaphike they deny. kodwa abantu banonkulunkulu But they say they have kodwa God. ama-message wakhe abawezwa the message of- banesimo have a condition. sokumesaba uNkulunkulu Of fearing kodwa God. amandla akhe bewaphika. but they deny His power. Hallelujah. Lithi ke labo bowenza bobagwema. Hallelujah. Amen. Isikhathi ophila kuso. The times that you live in. Ubona ngani ukuthi ku end time? How do you see that you're in the end times? Bona la sekuvele lolu hlobo You see when these kinds of people olunesimo are having this condition sokumesaba uNkulunkulu. of fearing God, But when you go deeper, but when you go deep, abasamfuni uNkulunkulu. they don't want God. But hayi uNkulunkulu akakwenzi lokho. They deny, Hayi uNkulunkulu akakwenzi lokho. they deny His power. Hayi uNkulunkulu akavumi senze njalo. Yebo Nkosi. Sebephika amandla akhe. They are not denying God's power. Banesimo They have a condition sokumesaba of fearing God. uNkulunkulu Fearing God. kodwa amandla akhe Power. bewaphika. They deny His power. Bese lithi labo wobagwema. Ubona ngani ukuthi useyikhathini zokugcina? Hallelujah. Ubona ngani ukuthi useyikhathini zokugcina? Ubona la sekuvele uhlobo lwabantu. Amen. Hallelujah. Oludla konke, People that eat everything, oluthatha konke, that take everything, olungashiyi lutho. who don't leave anything. Hallelujah. Amen. Khona abanye these days There's people these days bathi ama-offering awadingeki. that say that we don't need to Like offer, i-tithe ayifuneki. that we don't need to offer tithes. Bese uyabona ukuthi shem And then you can say, what, banesimo they have a condition sokumesaba uNkulunkulu of fearing God, kodwa amandla wakhe but His power, bewaphila. they deny His power. Abanye bathi Some others say, bathi asisaphili phansi komthetho they say that we don't need to sesikhululekile. We are free from the law. Ngingakusiza kancane le Can I ndaba help you? yomthetho. Ah, yes. Yes. Amen. Can I help you? Amen. Bengizofunda uchapter 7 kaRoma I was going to read Romans kodwa chapter 7, angikhulume nje. but let me just talk. Asisaphili phansi komthetho angisho. We don't live under the law. Angisho khona abashumayela lokho. There's people that say Nabo ngabashumayeli they're also preachers beyikhathi zokugcina. of the end times. Bathi asiphili phansi They say that komthetho. we don't live under the laws of Moses. Baphitha. Pastor Peter, Ma ungangishaya ngiyeke e-police station ngiyokubophisa. if you leave me, go to the police station, what will they say? Will they leave you? Angeke bakuthathe. Akusiwumthetho lo. Isn't that the law? Nginelungelo lokuthi ngingene la endlini ngingene emakamereni wonke Do I have the right to ngingene enter ngaphandle anywhere onto this kwe-authority. house? Asikho phansi komthetho. Aren't you under the law? Akusiwumthetho lo. Isn't that the law? Mayithi uNkulunkulu omama mabezokhonza bathwale bagqoke kahle modestly. When God asks Akusiwumthetho kaNkulunkulu lo. honestly, isn't that the law of God? Singakusiza kancane. Can we help you a bit? Amen. Uyazi umthetho uzophela nini la emhlabeni? Do you know when the law is going to end? Yazi ngiyafisa bangizwe laba. I wish you guys would hear me. Labo ntaba kayikhona. Bakhombe ngekhanda. Amen. Labo ntaba kayikhona. Amen. Abathi asiphili phansi komthetho. Amen. Engibatshele. Tell them. But Siphansi komthetho la. We are under the law. Mawuye ekhampanini kuthiwa awungena ngo-8 umthetho wekhampani. Siyawulandela. Mawuye enkonzweni kunesikhathi sokungena enkonzweni umthetho lowo. Time to enter. Hallelujah. Hey, my God. Ma ungena emzini womuntu ukokoda umthetho lo ukuthi fanele ukokode. That's law. Mthetho. Amen. Angaphela umthetho singadlala sodwa. If the Lord end, we eat each other. Mabengalimaza umntana wakho elokhuzeni ngeke ubabophise. If they hurt your child, Angisho you arrest umthetho them. ofanele ukumele ukuthi ubabophise Isn't that the umthetho law lo. is supposed to stand for you? So la emhlabeni So in the world, siphila ngomthetho kaNkulunkulu. Live by the law of Whether God. government or no government. What's government or Kodwa no government. kunomthetho emhlabeni. But there's law and Wokuthi order. abantu kunebaforbidden ukuthi bangenzi beyond. So that people may be forbidden. Mthetho lo. Beyond. Amen. Hawu haleluya. Mangaphela umthetho la emhlabeni. If the Lord end, Ungabona ukuthi yonke into ingaba upside down. everything would be upside down. Umuntu angabulala umuntu nje afa umuntu kungamndaba zolutho A person would kill umthetho. a person and it'd be as if nothing happened. And into engiyaziyo mina And the thing that I know, umthetho uzophela only And makuhamba ibandla The Lord only- uzobe ungasekho umthetho la emhlabeni There'll be no because uNkulunkulu uzobe no more on earth. Because God- That is why ekwazi ukukhuza abantu. That's why he's able to Uma rebuke people. ekhuza uNkulunkulu ethi lokhu isona umthetho lowo. When God rebukes you, Manje that's ethi that's law. ungajoli When he says don't umthetho join, lowo. that's the law. Mayethi indoda ibe nomfazi munye umthetho When God lowo. says man must have one wife, that's the kaNkulunkulu law. mayethi ungebe ungabulali umthetho When lowo. God says don't steal, that's the law. Kanti abantu mabethi abekho under the law bachaza ukuthini? What do people mean when they say they're not under the law? Singabasiza kancane. Can we help them a bit? Ukhona uMatthew 5 Matthew 5, uverse number 17. verse 17. Ke sizwe ukuthi uJesu uthini ke yena. Sesiyaqeda ke manje. Ngoba sengithinta igiya lomthetho. Umthetho uyophela la emhlabeni. The law is going to end in the world. Ma uJesu ethatha ibandla. When Jesus takes the church, Ngalesikhathi ibandla lihamba, When the church leaves. umthetho uyobe ungaseni no more on earth. the law won't Kuyobe sekubusa u-Antichrist. Antichrist will be the ruler. U-Antichrist uvumela yonke into. Antichrist allows for anything. Mayethi uNkulunkulu awubhali umzimba wakho. When God says that you don't Umthetho your body, lowo. that's law. Mayethi thou shall not kill umthetho When lowo. God says ungabulali, that's the law. Thou shall not commit adultery umthetho lowo. Phakathi ungaphingi umthetho loyo. Hawu phela bangaphela umthetho ngawabantu bangarebhana bonke emhlabeni. Bangenza yonke into emhlabeni umthetho People do awusekho. anything that they wanted to because there's no law. Hallelujah. Amen. Into ekuvumbayo ukuthi ungenzi into against somebody else wrong umthetho The thing that lowo. prohibits you from doing anything is the law. Futhi ungathi lo chapter 7 ngamfunda. Awufunde lo verse number 19 siqede baphinde. Verse number 10 verse 1 verse 17. 17. Yes. Funda. Do not think that I have come to abolish the law or the prophets. I have not come to abolish them, But to fulfill them. But To fulfill. Fulfill. Manje uqedile umthetho uJesu? No. Hayi bazalwane ngicela awulime ngalizwe iBhayibheli. Phela mangalizwa ngiyeke ukushumayela ayikho lento engishumayelayo. Angibuyelele emafemini ngiyisebenzela mina. Ayikho lento engishumayelayo. Uthi uJesu lana ngizange kuzochitha umthetho Jesus says that I've not nabaprofeti the laws of the prophets, kodwa ngazogcwalisa. but I've come to fulfill. Kanti umthetho or yimi enga-understand umthetho. Am I the only one that does not understand the law? Mawufika enkantolo When you get to court ubanjiwe njengesigebengu. and you're held as a thief, Mawufika lapha bathi when you get there, they say, umthetho uthi. the law states. So when you are against the law So you are against the law. bese bathi siyakubopha Then they say we are holding you captive because you are against the law. because you are doing things like Umthetho uyophela kanye. the law is going to end once. Uyophela umhlaba uyobusa 3.5 years ungenamthetho The law is going to reign without after the law. rapture. Okwamanje sinomthetho emhlabeni. But in this very moment, we have the law. Siphila kuwo. We live under the law. Hallelujah. Amen. Mawuthi umntana wakhe endlini akangeni ngo-7. When you say that you shall not Mthetho enter lo. at 7, that's the law. Mayethi umayethi uNkulunkulu ungebi. When God says don't steal, Umthetho lo. that's the law. Kusho ukuthi phela kube kunjalo ngabe sonke siyayeba senza yonke ukuthi untshontshe uthi hayi ngiyithathile. If it wasn't like that, we'd all be Athule naye athi angeke ngikubophise obuthathile. And no one would do anything about it. But because of umthetho But because of the law, awuvumelekile ukuthatha into yomuntu ngaphandle kwe-authority you are not yakhe. supposed to take anyone's thing. Ngoba uphansi komthetho. Because you are under the law. Uthini kuJesu la? What is Funda. Jesus saying here? Ningathi ngize ukuchitha umthetho nabaprofeti. Angizanga ukuchitha, ngize ukugcwalisa. Ngize kwenzani la? Ukugcwalisa. Uzogcwalisa manje obani laba bathi uchithile umthetho? He has come to fulfill. Who said that he has come to abolish the law? Bazalwane, Brethren, liyazwakala le verse? can we hear the word? Uthini uJesu la? Uthi uzokwenzani? What is Jesus saying here? He has come Kanti to nakuthiwa fulfill. umthetho awusekho. When people say that Khulunywa there's no law, ngakuphi umthetho? which law are they talking about? Mhlambe yimi engingawazi umthetho. Probably the only one that does not know the law. Hallelujah. Awufunda uchapter 7 uRoman uverse 1. Hey, he's reading. Isikhathi sami asisekho ngakini. Hallelujah. Amen. Romans chapter 7 verse 1. Yes. Isihloko ukukhuleka emthethweni, Ukukhululeka. Ukukhululeka emthethweni, Ukukhululeka kuphi? Emthethweni. Umpostoli uPaul bangamuzwa kabi abazalwane. Apostle Paul, listen to Uze umpostoli Paul ukuze umunderstand fanele ube kumoya. You need to be. Uthi la ukhululekile emthethweni makwenze njani kunama reason. Yes. These reasons that. Awufundeke ama reason wakhe. Please read. Verse 1. Kanti anazi yini bazalwane ngokuba ngikhuluma kwabawazi umthetho ukuthi umthetho uyakubusa phezu komuntu ngesikhathi sonke esekhona na? Uyabusa umthetho phezu komuntu ngesikhathi sonke esekhona. The law rules when Umthetho uyabusa phezu komuntu the law rules upon a person as long as as long aphila. as they live. Umthetho uyambusa umuntu. They are ruled by the law. Hallelujah. Amen. Yazi abafundisi abamuza umpostoli la. Uthi umthetho uyabusa kuphi? Phezu komuntu as long as aphila. Mawusaphila lo mthetho uzophila uphila under the law. Amen. Awukwazi ukusuka kule ndlu yakho uyongena endlini kamakhelwane ulale laphana uthi sengi-free emthethweni. Funeka kube ne-agreement between wena naye lowo muntu ukuthi makhelwane for this reason ngicela ungisize ma ngabe haleluya ngoba kunomthetho okubhayindile emhlabeni. There's a law that binds. So manje uthi ka umthetho uyabusa phezu komuntu as long as The aphila. law rules upon a person as long as they live. Baphitha yimi engingalizwa le verse. Am I the only one that does not hear this verse? Awulifundi lithini? Please read it. Do not, sorry, do not, Do you do you know? know that, do Do you, not know. Do you not know, brothers and sisters, for I am speaking To to those those who know who the knows the law, that the law has authority over someone someone only as long as as long as that person lives. Niyayizwa la ithini lapho zalo? Are you hearing what this is saying? Ukhona ongangi-interpretela yona? Can someone interpret this for me? Awuyisho lesi ithini le ncwadi awuyifunde le ncwadi ithini? Do you not know? As long umuntu esaphila uphila emthethweni. As long as a person lives, they live under the law. Asidlulela sizothandaza ufunda uthini la? Do you not know, brothers and sisters? For I am speaking to those who know the law, that the law has authority over someone only as long as that person lives. Haleluya. Umthetho The law uyabusa rules phezu komuntu upon a person as long as saphila. As long as they live. Siphila emthethweni la. under the law. Kunomthetho kaNkulunkulu kulomhlaba There's a law that- okumele abantu bawulandele othi bangabulali That says that people should not kill. bangaphingi They should not bangagumi steal. They should not commit umthetho lo. That's the law. Amen. Sengisuke ngawela kwezinye indawo. I beheld other places. Haleluya. Amen. Asiye ekuqedeni bazalwane. Let's go to the finishing parts. Sesiyazi sikhulume nge-end time So namhlanje now we know that we're talking about the end ukuthi ubona times. ngani ukuthi uku-end time. The signs of the end So time. ke nawo ama-sign akutshenile. So these are the signs of the end. Umhlaba njengoba ungcole kanje upolluted kanjena As the world is as dirty as it it's is, because of the end time. it is because of the end. Mawubona abantu benza izinto left and right and center When you see people doing benza noma yini abayithandayo People doing whatever they it's want. because siphila phansi kwesikhathi se-end time. Because we're living at the times of the end times. Hayi mawubabona abantu benza izinto eziwrong Not when you see people yazi ukuthi i-end time. know that it is the end times. Haleluya. Amen. Angazi ukhona singakhuleka kaye namhlanje. I don't know if there's anyone Othi that ngifuna ukwamukela uJesu kule khathi that I want to accept Jesus. Angifuni uJesu abuye ngingangithole angithole ngekho right. Hallelujah. Ngoba siku end time. Because we're in the end time. Iwashi liyahamba. The clock is ticking. Kodwa ukuthi lishaya nina sazi. But we don't know when. Yilokho nje uJesu asifihlele kona. That's what. Ukuthi asazi uqeda nini umhlaba. We don't know when the- Asazi uthatha nini ibandla. don't know when- Kodwa into asitshele yona iyodwa. What he told us Uthi be ready. says be ready. Because I'm coming Because uyeza. very soon. Uyeza masinyane. Like a thief Like at night. ebusuku. Akekho ngathi namhlanje ngifuna ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Sikhuleke naye ngezikhathi zokugcina. Ungaluza leli thuba. USathane isigebengu. The devil is a thief. Ngike ngathi siyashumayela eSwazini ngelinye ilanga. I once said when we were preaching in Swaziland. Ngo-2023. In 2023. Masishumayela eSwazini. When we were preaching in Swaziland. Sashumayela imessage. We preached a message. Kwadeliver message. We delivered a message. Omkhulu ongaka. A big message. Kwaba khona abadlalayo. And there were people that are playing. Sababiza. And we called them. Sathi Nkosi yami wena odlalayo. We said that you that you Sishumayela la. As we are preaching. Besicela. We are asking. Uze ngaphambili. To come to the front. Wamukela inkosi njengenkosi nomsindisi. And accept Jesus as your Lord and Savior. Hallelujah. Amen. Kwaba umdlalo. And it was just a game. Hallelujah. Amen. Kwaba umdlalo. It was just a game. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane sifike ekugcineni. We thank you brethren. We've come to the Sicela end. ukuthi sikunike leli thuba May we give you this opportunity ngoba sifuna ukusho lokho because we want to see this ukuthi kwenzekalani after that. so that we tell you what happens after this. Hallelujah. Amen. Kodwa the clock was ticking. Isikhathi besihamba. Ngoba uNkulunkulu bekazi ukuthi khona abahambayo. Because God knew that there was people that were leaving. Nangempela abanye kwasekuseni kuthiwa abasekho. And then we heard that some others are not. Kodwa balithola i-opportunity But they have lokuthi babizelwe emseni kaNkulunkulu ukuthi bamukele uJesu. so that they may receive Hallelujah. God. Amen. Cela ukuthandaza nawe uma ngabe ukhona. Can I please pray with you if you're here? Uze sithandaze nawe. Come, let's pray with you. Egameni lenkosi uJesu. Hallelujah. Mayingekho over to MC asivalele. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.